rat pen nanglitum do-ik kali. Do-ik ke. Party kali nangli dak pekdam party along keklem atum do-ik kali chini-lo. Komane party along nangli Congress, nangli APC, nangli APHLC dak do-iklo sitame. Jasemet pen labangso Karbi akhei le kiri lo pulo tangte pen ke party a-flag ke rapur kok tali ke. Rapur kok tali pini, nangli pini khei atoine pen nangli pini khei atoine pen nangli pini khei aphan chibi kok nangli pini party ko khei pini khei chibi kok nangli pini longri longpat chibi kok pini nangli song lo de, halabangso song alama, halabangso song a-party alama ke pini rapur kok tali. Akhei nangli chok pulo tangte. Lasi kechok itum Karbi Anglong. Itum ya nang pulo lasi pena pena tiko si pijar pijar along ko si election along si klemdet pulo tangte. Hala parai kedo la election along kedo abang photo along si. Kechek kebeso la lapu parai yang kedo si longri nang nang pulo tangte itum election ke la pijar itu lama. Lasi kechengsi ke, ning chini ngai, ning ting doi, pini ladak ke bang an abangphutin rosa, rosa, riso rosa, kengkung kengsa photo an puta. Isi alam kachini nangji abang ke, ilitum, pini pen ke Karbi atum, komane kechek kebeso an longle bonta paika sidi bang ington nangpo itum. Lapen kechokche kethenei do itum lo. Kechokche kethenei kopilo, itum Karbi atum kur kepon. Karbi atum kur kepon. Penang kaprek akhei atum nang kaprek kaprek pen kachepator atum dolo. Kaprek akhei atum nang kachepator atum sene bang ke kur kepon pu ajutang ke ave. Sitame itum Karbi atum labangso kur kepon pu ajutang ke dokok. Pini labangso amei along, pini labangso chingrum ai lake nangtum Karbi det chingrum le lake itum ke inglong aso ke pu. Hem isi kachepakeng, komane Dimasa ke itum hem danglo, komane Garo ke itum hem danglo, aphrangsi hem isi among itum chepakeng det sinang, hem kum isi among chepakeng det sinang, kote bang puna photo among chepakeng det sinang, laso phit pena pena itum hem dang aphan chibukup nang, chethan nang itum chingvai nang. Pini itum dak Karbi atum si Karbi Anglong, Karbi Anglong le lake. Pini Karbi atum le chepathe, pini komat chepathe kok ai. Penap dang komane inglong aso hidang mo, chingvai itum korte lo. Dimasa atum pini dak hem isi among chepakeng Karbi Anglong hang kita. Nanghang-ik kali. Pini Garo atum dak hem isi among chepakeng atum nanghang kita itum an. Nanghang-ik kali. Tangte itum Karbi atum hem isi among chepakeng nomar itum. Hem isi among kethan nomar itum. Sitame anuttin ta chini do ne ke ingatu sitame party song phalam kapathe to itum anuttin ta methang aphan ale tum to aphan bang anuttin ta pini labangso rat kachito Karbi atum chepathe sinang pulo bang ta ladak ta kapabom si pasi kemro. Pini Charchim along, pini Meghalaya border along, penap Charchim along itum aphan pini Karbi atum aphan apong apong itum apran nangkarut. Itum Karbi aphan nangpachichi aphrang, Karbi aphan itum aphan nangpanongki aphrang, chiklo don throk aso Charchim along kisinang, apa kopilo. Kanghu don thema. Apa ke kopilo, inut Karbi puhu. Pati chepa arju ma nang Congress ma BJP ma APHLC ma koso kesi lo arju ma. Arju de kali. Karju kopilo, nang Karbi nang pekok nang Karbi pekok lo. Nang pekok lake nang pini ke Karbi pini nang pohok nang pohok. Halaso nang pangthek ke pan aku nang itu ma. Tangte itum pi apot pini Karbi tidak pini tidak itu. Pini pi apot itum Karbi chikung ke. Lasi itum ke kechokche ke itum alongsi do. Kechokche chepakengpik nanglang. Kechokche ason chethanpik nanglang anuttin ta. Rat atum ta anuttin ta songjapo songjapi saisi lo anuttin abangphu ta. Pini ke pini ayo si atui pini pen to pangthang itum ko lahai ta phai ni jang thik thik. Nong nong nang itum lo atum ta do. Kachesong akhang ke lo atum ta do. Amurti ke non jongsi Karbi atum ani kama jongsi lar le protect Karbi akhei ke nangvirvekpo, tapi nangkivir aphan ter telu. Pavir di itum. Karbi atum ke bang aso ason ke itum choklen dolang thekthe. Karbi atum ke bang ason ke hati bang thekthe pusi. Karbi atum ke ring ke phan thengpi mutum ibu. Karbi Anglong palo inglong thengpi rok chapu. Pini ke thengpi kanghu pen nangtum dolang. Sangti kanghu pen nangtum dolang. Chailong kanghu pen nangtum dolang. Nang kopi, harong kanghu pen nangtum penap ke sangti ta chukula thai ave. Pharlong ta pura thai le, thengpi tang bu thai le, tame Karbi atum, kipen lo ke ring lang ke. Pini labangso Karbi Anglong ke lake lahelo ilitum ahem pilo. Pirthe along kedo-an Karbi atum Karbi Anglong ke lahelo Karbi Anglong. Pini le Delhi le dota, a Manipur le dota, nahok a Karbi atum ta ahempi pu ta helo. Dai atum ahempi kapathir abang. Arnam arni atum kirim pia ta kosi atum pini ning si to thekthe pu tangte. Ilitum komat aphansi chokha nang. Pini ladak jasemet pen Rongphar sangho. Lam ningjepi, asi rapet lam ningje ma lam ningje chumi sen puna puikri. Pini lake neli kopi ma kaningje ke, neli lamthe nangtum nang-arju nangtha. Neli kaningje ateng pen chok ma chokche ma nangli nangtha. Neli kaningje ateng pen kethe kaphutu ma le pu. Nangli kaningje alam neli, nangli kachini alam neli chinine tahai. Nanglitum kachini alam neli chinine tahai. Kethe kaphutu ma le pusi, neli ahin pen ningje ningjelo isi video. Halasi nangtum ta ning sai tha labangso along. Lasi amun pia abang ke, labangso PGR, VGR kachesong ke Karbi atum aphan Sarthe Phangcho along ke March 7 lo eviction klempo pu, klemlo ma? Klemlo ma? Pini eviction pipo aphong, aphong, aphong si Karbi atum ke ephong langjang tang aling chubak lang ma phere pu. Ephong langjang tang aling chubak lang tang phere pu pini lamchak lamphu lamtok nangpaipiklo. Pini mane ke tangka aling pailo. Mane ke ladak kaphek son suri kesung apa pabolo. Sitame kaphere kopi poma pini eviction ke notice ke pideta eviction vekji pu ning theta ule. Emek hini pen Karbi atum hem kiru theklongle tik. Emek hini pen hem kiru asi akulongle tik te Karbi atum arjap thip nangji. Lapen anparta non laso kachesong song, pidun aik sinang. Kechokche ke itum nangsi do. Pini Meghalaya along le Meghalaya atum longle nangkeponlo pu. Tame itum Karbi along isi ponlo ke Karbi atum chesongsi, kachesongsi komatlo. Penap ke AMUCP KSA, komat ke Ingti KSA, penap ke Teron KSA, penap ke ASDC, penap ke BJP, penap ke PHLC. Are Karbi along isi pon Karbi atum chesong chok ada. Ta kali, Pasang Tongtang. Hemprek jang ta itum akan thimna ya kachesong pulotangte Hemprek pilo itum long. Ta halaso Hemprek kanta, ne Hemprek vangthek pu, ne Hemprek vangthek pu. Anuttin ta larat tarik pen nangpudun, amethang party jongjong le aphan Hemprek amen pen lok rat tongthui pu. Nangli election campaign kevanglo pulotangte, nangli kechengsi election manifesto ke, nephan apahai non, ne Hemprek nangmanpi pu. Tangte alangli alam thekra helo lasi asitin a political party asitin atum ta labangso manifesto mansi pini Hemprek kachesong aphan penap suri isi, penap pharo pho, penap pharo anuttin chesong kama pini nangphere government, state government ta pini ladak abangke itum aphan Karbi atum nangpavir tovar si jom akrong. Karbi atum aphan ke jirpi ason si non aman dolo. Adu nangchekom dolo. Pini itum lang nang le Sarthe Phangcho along le chot kali. Ladak itum chini. Karbi Film Society along pen nangpon Chandra Bera kehai ta, alanglitum along le ta, medi pata chot tang. Sitame alanglitum along le ke, kethe kethe si non kothip. Hem si kithip lang kali tha. Sita ilitum jasemet pen Karbi Anglong Autonomous Council kateri kulir rong kulir Ronghang Karbi kali. Ronghang akur ke Karbi lo. Tangte pini pora ta je peret ke. Lapen klem thekthe pulote pasun tum nang keklem thek atum balang. Lasi amut pitang ke nangli pini APHLC atum noi, BJP atum noi, Congress noi, ASDC atum noi kechokche thepik thepik thepik. Penang atum pulo, song pen klempo. Song pen laso, song si klem lempo. Party pen si klem puko. Dhorom pen klempo. Laso dhorom le lage bang, dhorom le bang puko. Pini Karbi atum chepathe nangpo pini abangke. Nelitum tribal Karbi nangdunde puko. Karbi kali nangpo. Aphrangsi hempi Karbi purti chini det aphi chejong nang komat komat chejong ilitum. Pini Doctor Numal Momin ke tribal kali mate. Tangte pini Dipolong Karbi Anglong district pini Bokajan kaprek district nai prahang rong ke. Dipolong pini nangpre Meghalaya Mizoram Dipolong a hempi ke Bodoland, Khasiland. Tangho. Kaprek kaprek ke Tripura land damnon. Adim pekre bo, itum MP sai silo, hem silo. Karbi pu kachipu nangji adim ta do. Lapen itum inglong aso pu kachipu nangji adim ta do. Lasi athe pike, kechokche ke di, songja si kechokche kaita. Songja atum kechokche done si pina vote pi nang ke itum labangso nang lera. To dak, to e pen ai dak chetongji ma ahor, chetongji ma ahor pu. Penang tangka mahajon si dore ration te, itum anso si jam chetong, tam ipiklo. Pini kachesong rat kacheter puke, pini Karbi akhei kachesong rat kacheter puke, mai tenta sese ke nonde nang ke di. Nonde nang. Karbi pu chepathe pen. Pini Karbi atum kachesong ajoine pen pini hithi kuan angtong ingkir king inut ingpoi he. Kopi apotlo? Karbi si kachesong. Itum komat kangkir theklong ma itum. Lasi, laso hemprek kehang abangke itum labangso PGR, VGR kachesong chunche tik abangke itum hemprek alam ta ningje nangne, kopi kachesong alam ningje nangne itum. Lapen, komatne dak council kachari abang photum jongsi, PGR, VGR election jongsi pachunche putangte arnivang Karbi si hok hedet nangji. Kangthir meme ang kangthirpik, kirit meme ang kangthirpiklo itum. Lasi, seme nangchipilo iri dotik netum nangpe mathiji ke kangthi malom. Ruvepi mongvepi inghun ki-ik vang non nangdai kongthiji ove ti malom. Nangman patheverji rana mason, netum nangmanpiji hinchong ason. Hinchong manpi ma itum. Hinchong manpi ke itum di. Labangso a-Karbi Anglong aphan itum inghun ki-ik le vanglo, tonon herai le vanglo, itum arjap phit pen tongsi raikom ke pulotangte, ilitum Karbi pu kachipura therak nangji. Lapen pini labangso amei along nangkidunde atum ke anuttin labangso ning tonai polo pini dak songja potum nang pen, nelitum pen ansose kethe ke nelitum dolang. Nangja nangji pon nelitum aphan. Nangja nangji pon pu, pini neli ning kiduk mo pen, an katak pen penang apor pen, ladak nanglerok pen, dole pen ning kerenglo penang dolo, kachepaduk penang, adak lo charli so penang dolo chepaduklo. Adap prang dak chetonglo, danglo, ido dang pu chetonglo di. Sir pu, chetong te pinang di pu, chetong onglo pu. Sir neli gari ada mani telong pensi pu. Neli karjulong pen neli mekri kachekhang, kachekhang. Mane anuttin ta isi angkang tibang ke Karbi atum non ta rat sende ma hila. Non ta rat atum ke nangkhuina non ta. Kechokche ke kaita songja atum kechokche. Penap jongsi labangso PGR VGR kachesong jongsi penap jongsi anuttin a-party atum pasang song thailo pulo nelitum nangta. Chesong jampo, bar jampo, bar jampo. Anuttin ne alongsi bar jampo. Anuttin arjap jampo. Rat aphan anuttin kethan kaprek-po. Pini Sixth Schedule alam kethan la banghini bangkethom tanglo. Hemprek kehang alam anuttin kehang kaprek-po tanglo. Ta Hemprek ke isivet kenangji itum. Kechokche ke itum suetlo ketangte. Si dak punon itum amot pi abang ke itum non patir pi pen lasi pulo. Song ta pathe nangnelo, dhorom ta pathe nangne, itum non kapathe nangji abang ke Karbi. Karbi pu pathe nang. Lalo pule kapadosi ke laso chatai nanglo. Labangso chatai pen jongsi itum non si pathe thekthelang pulotangte, itum kapadosi ke kevir. Arnisi apor nangleji ilitum. Non apor ke ilitum Karbi akur nangchetokdun kangtung, Karbi Anglong longle pherangke nang kangtung aphan Karbi akur nangchetokdun kangtung dopik lang. Seta mo isi apor nangleji ilitum si keche akur chetongdun duk nangle. Ke apa? Keche akur chetongde itum reng-un-edetpo. Keche akur chetongde itum haihedetpo. Keche akur chetongde itum reng-un-edetpo. Pensi methang methang akur chelareji. Guwahati kedo along ke lapulo tente. Tapi labangso ipi Karbi achulang kipi kechan bo pi si hangkong ma pulotangte, ilitum ke labangso Karbi Anglong jongsi kevir tanglo te itum ke chiklo longpi chiklo longso longle ke thangthek kali itum ke. Mo aphi ke itum kithi nangji achatai ta chelongledet na. Mo aphi ke itum kithi nangji thiri anta itum avedet na. Pi apotlo Karbi atum la-an ke itum chinilo, kaprek akhei ke itum kaprek akhei ke lupi pusita kaprek inglong aso atum ke bang ning isi pen bang dothek. Kaprek akhei atum ke bang arjap pen dothek. Pilo charli asong atum chingrumpo pu pen nangtum kedamtang apor ning arong chechipilo. Tame haladak Karbi atum ning arong chechipi nak asonsi manlo. Ta ladak Karbi Anglong, Karbi lo charli asong along keklem atum ta arlo chipudak penang lo charli asong do kado ni joy mede kechokche lam kechejong nangkokpo. Kechokche ke keja atum pen kaita halaso kachingrum kamukup ke chekoi seroi loksi pini kachingrum. Pini rong asar amei ta pini pini ning kethom thom dotanglo. Pini lo charli asong Karbi Anglong asong atopi tanglo. Amut pike si kedalam lo ke. Lasi ilitum non kapatiri pinai abang ke, ilitum Karbi atum chiripi, chiripi ke arlong along ta vangthek, tovar along ta vangthek, nahok le itum aling ta vangthek chiripi ke. Halaso achiripi asonsi non le Karbi akhei along chimukup bomlo, Bokajan pen nangkom bomlo, Meghalaya pen nangkom bomlo, nahok pen nangkom bomlo, lasi laso chiripi abang ke thumpet ta areng cheringaji, thumpet ta cheringaji, hujok kangkur chetak ke. Tangte itum pilo kemane ke, non Karbi atum ke, cheter amei mana pulo ilitum, cheter amei. Cheter amei keman pen laso achiripi aphan itum pathimpet nangpo itum non. Lasi, labangso kachesong non PGR VGR atum to si chundet lo pulo tangte, Hemprek kehang kachesong ta atum itum non. Hemprek kehang kachesong ta atum si chunche pulo tangte, aphrang itum DA ke ko arjulonglo. Diphu chalo tu beri. Diphu chalo tu kali. Phunta ko kali open. Chokpi. Chokpi. Kachesong angkung ko non itum songja aphan rat si kangrum nangpo. Songja aphan songja atum aphan ahokpet abang ke, songja atum si ahokpet ke rat si kangrum nangji. Senang ke parli diklem nangkokpo. Songja atum aphan si rat kangrum nangkokpo. Jongsi nanglitum chingrumre pulo tangte, ne rong nangrutri pu nangkok. Pini nangli jonghe nangli songja po man nangli jonghe party ingtang nangli jonghe le nangli songtang tame pini non itum asal arat halabangso amei along kachetong ajoine si pini ke laso. Lasi ilitum rat pen si labangso nangpatirpi dei. Rat pen jongpi lo pulo tangte, methang methang songja nangkoi pen jongpi ko. Lasi rat aso pulo ke. Rat si kethelang pulo ke. Lasi ilitum non kuba neli aji ding pilo kachethan chikuna alam kachethan dopiklang. Sitame tuan ta semen pedang ke penang songja po atum dopiklang. Tina songja po songja pi sai si lo tema. Ta penang atum dolang, apotangsi kera atum do-an aphan sitame, komane ke arve pen tame, kangchir pen, kalangit pen, aduk pen, apet pen, pina aiton pocket pocket tangka chirung pen sitame, labangso amei along kachetong ko chiro piklo, lasi kerang bilang apot ta, Karbi jongsi kacheter lo pulo tangte phurpet nangpo. Karbi pu jongsi kacheparju lo phurpet nangpo. Ilitum nanglitum aphan jongsi kachesong kapabop ke abidi komat jongsi klem pulo tangte, komane jongsi buak dia kelok pulo tangte, rat dia kelok pulo nangli. Ipunai pilo, buak ke. Aki. Ilitum laso abang kachingsai rat ajakong kachepharang mahal so. Lasi, dapat dosi neli ijir alun neli pini ko, ijir charchim bisik alun neli nalmani sila kapching ko. আমাৰ ফালৰ পৰা, কাৰ্বি আংলঙৰ বাসিন্দা ফালৰ পৰা আমি স্মাৰকপত্ৰ আমি এটা দিম, অৰ্থাৎ মেমৰেণ্ডাম এটা ছাবমিট কৰা হ'ব। সেইকাৰণে যদিহে ADC বাইদেউ, অৰ্থাৎ তেওঁলোকে যদি থাকে, অতি সোনকালে ইয়াত মঞ্চত অহাৰ কাৰণে তেওঁলোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ। Lapen athe di bang labangso itum akemang jasemet ke governor lapen DC aphan labangso tatai pen itum isi memorandum abang pi pajirji. Eviction abang klem nangpo. Kalite klemkle pulo tangte Himanta Biswa Sarma aphan abang ke Karbi Anglong pen alangliphan abang ke dingledet nangpo. Lapu isi keklem kapangkre pulo tangte, akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso, lapen anparta MLA do-an atum an same, ilitum ahin pen Karbi Anglong pen ke isi pinrem nangkokpo, lapen ding amat ding ding nangji. BJP a-Karbi noi, Congress a-Karbi noi, AICC a-Karbi noi, APHLC Karbi noi, nangli kachini abangke Karbi tangte Karbi. Laso pini dikong nang, kipu nang, kopi nang, kipu nang, kipu nang. Lasi, amun ti abangke, dia tadi pilo tema, ini ngomong lama lagi than kita itu lama si, lasi nete abangke, pini dak kedo-an atum anta, pini labangso achatai song ta amehang pathekthe, kang song ta ire, itum ke Karbi pu chini rem nang, arjap rem nang, kangton ta, kerang bilang tor, komat hidi asai, komat hel asai, to, jong he arni arta, Karbi jongsi kachethalo pulo tangte, Karbi, arjap toi, jeng toi, jeng isi, arjap ke tok, bar nangpo. Oke, akhir party pilo, bukan itum angdeng itum thang itum nang sini, itum nang sini, itum panggil. Kardom, kardom itum. Isi slogan nang sini, kado ita. Isi slogan nang sini. No election! No election! No election! Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Labangso arat jongsi pini ne Karbi, inut Karbi pu jongsi tiki arjap thek asonte pini Hemprek long-etlo itum. Hemprek long-etlo itum pini kachari nai kopilo. Kai kai kachesong ke, ilitum ke, eko nang, kopine party bodi, kopine party dak kachesong dolo, hala si chehang kadi. Dak pini ke itum kopilo, nang Karbi ko, people kachesong nang sudire ke, hala si chehang rong, ilitum ke la Karbi pusi chepang thek na ilitum, Karbi pusi chechini. Lasi lasi mena kero party ko, katu ita mantha, kachelo mantha, kardom, kardom itum.